Muaj ib vas thiv mus ib vas thiv mus nyob tid ces rov qab lug txug xwb. Koj tau twb yuav rov qab txug caij ces yuav twb yuav tau rov qab mos tag. Yog mas yuav rov qab lug, qhov koj lug mas yuav rov qab lug. Qhov koj rov qab lug mas yuav rov qab lug. Ib mus qhov twg, ib mus rov qab mus txug tsev los nyob peb lub xwb ib rov qab mus Minnesota hab, tseem mus koom plig tod hab. Ib mas yeej tsis tshua nyob tsev. Ib mas ib mus phob peb muaj phooj ywg. Yog tsis ua cas. Ntxov na. Thaum koj mus ntxuav tsheb yog puab yuav li cas? Ntxuav sab sau tag nrho li, koj ntxuav tag nrho, puab so tuaj ua si tiag li. Kuv tseem has tas kuv xyov yuav ua caag caij seb xyoo no tawm lwm xyoo seb npaj lab nyaj yuav lub, kuv kuj xav mus ncig teb chaws kawg no tas. Peb cov no ces xav tuaj tim mej kawg los zoo nkaus li tuaj nyuaj heev. Xyov tus puas qab lub tswv yim koj, kuv pheej has mas ua ntaub ntawv cas es mus ncig Thaib, mus ncig Nyab Laj ua ntej, ces txhob qab tas koj yuav tuaj Amelikas na. Thaum koj mus ncig Thaib Nyab Laj tag los koj mus lawv ob lwm Thaib ua ntej na yog, ces koj mam yuav pib nyuam rau koj, koj mam tuaj Thaib no xwb ces tsis nyuaj li, tuaj Amelikas tsis nyuaj. Kuv yeej muaj passport tib si lawm, muaj pas ncig teb chaws ntawd tab sis mas pais Nyab Laj lawm xwb ces tsis tau, ob peb xyoos no tsis tau pais. Mus ncig kuas cov nom tswv Nplog paub tas yuav mus yog yeej rov qab lug no yog, tab thaum koj yuav mus li xov dlub xwb. Pais los yeej rov qab lug, tuaj tau tuaj tim mej los yeej rov qab lug. Koj tuaj txug tog koj lug. Yog koj tsis, yog ntxawm yog me nyuam cas mas tias koj lug, yog me suav dlawg tuaj mas kuv koj txug tog koj yeej tsis xav lug. Yog, yus muaj phem yus tog tau dlawg no los yeej, tab sis mas yog sawv yog tav twg li. Koj tsis pab mas me tub ua lag luam, ua li qhov kuj yuav tau ib vuag ncaj ntau ntau no tias yuav tsis tau tab mas tseg tseg tias yeej tsum tau xwb na, yeej tsum tau xwb. Yeej tsum tau. Hab ua li koj twb paub paub tau nim tod ces ua li puab mam sib pab sib pab hab ces ib leeg ib ob nyuag ntawd las xwb ces ua li koj tsis nim xwb ces tau. Qhov xwb tsis nyuaj, nej mam sib pab, sib pab xav tsis. YouTube los tsis tshua vawj ces seb tuaj khwv nyaj tim mej kuv tas, yog pais ces tsis muaj pua xi, kuv yog tus muaj pua xi tshaj pais, kuv tus tim mej kuv twb tsis paub khwv nyaj, ua tsis tau teb, tsa lab nyaj. Es ua cas tsis ua ntaub ntawv los cas lawv tuaj ua puas tsis kam na? Tsis tau tuaj xwb, tsis tau muaj, yus tsis tau muaj qhov tas yus xav pais, yog ua no tej yam nyaj yeej txhob dlaag li los lwm cov tau muaj kev pluj kev tuag kuv yuav mus thab kuv txiv ntxawm lauj, txhob thab, koj thab tsis khwv li. Yus pais yus mus rov qab lug. Yog kawg. Yog kawg. Yog kawg. Ua ntawd mas yog los mej tseem pais ntxuav tsheb ces yeej kawg li ntawd rau qhov puab tsis tuaj ib plag no, yog nej yog mej tseem ntxuav tsheb kuv paub tias ib xuab moos tawm yog puab tuaj no los kuv mam npaj tuaj mej tias yog tsis tuaj no los. Tej zaum npaj tsis tau qhov rau mej tias puab tuaj npaj laib no. How much? Two what? 200, like, but that we give grandma, grandpa? Yeah. Okay. Hais rau neb tias kuv txawm tias yog kuv npaj yog kuv yuav ib lub koob ya ya ces kuv yuav tuaj mus xyuas teb chaws toj siab, sab phob xwb. Tab sis mas qhov tseem tav twg, yog thaum twg kuv npaj tau mas yeej rov qab tuaj no. Yog tau rov qab tuaj ces kuv mam kom los ob tug yuav ntseg kuv lab coj. Kom los meb tseem tsis siv nyaj los. Tsaug cov na. Tsaug cov na. Tsaug cov na, tsaug cov. Tsaug cov na. Tus lub saib me no xwb, ua tsaug na, ok. Ua hov, ok. Muab rau tag os. Kuv muab pov no. Tsis muaj tsi. Lus nas loj li os. Tau lawm. Duj, mej tsis yuav npaj hab lauj. Yog, tau kawg li os. Tau kawg zoo kawg li lawm. Los ua tsaug, los ua tsaug. Peb tuaj tias peb tsis muaj dab tsi li. Ua li hov mas, zoo sab kawg. Tuaj sib ntsib xwb twb xav tias tau lawm no los. Yus tsis paub li. Yog, yog, yog. Tab kuv twb yog peb mus ntxuav tsheb rau. Yog, yog. Yog mas. Yog, yog tab tom mus, tab tom mus. Ua li ua tsaug na. Ua tsaug. Yog. Los, yog mej tsis mus li os. Yog mej kav tsij mus tos, tos mej os. Lus nas no hab lawm. Los, ok. Yog, ok, ua li los. Yog, ua li kuv tsuas puab sab ntsa muaj ib tsib tshua a xam puas tsawg thiab mas tsuas sab huv puab ntxuav huv xwb peb yuav ua li hov. Ua li ne, tias ua li ua tsaug li, ua tsaug, ua tsaug ne. Ua li hov, es cas, ua li hov mas. Ok, ua li hov. Ok, bye bye, bye bye na, ok. Koj nyob na, koj nyob na, koj nyob na. Ib plag koj tus aib, ok na. Tsuas ib plag koj muab qhov nyaj ua rau tus aib os. Koj laib dlaim, tshuav aib dlaim na, ok. Ok, tias ua li hov, hnub no kav tsij mus nyob hu lus fais pib pais los. Ua li hov ne, ua li hov. Ua li ne, yog tus tom tab laj kom lawv tua qaib tuaj no ces lawv tua qaib tuaj tsis tha ces peb thiaj los dhau lawm, peb tos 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 ces ho tsis cuv lawv npab xov tooj thiab ces ntshe nkawd los, peb los dhau ces lawv mam ho xa qaib tuaj ces nkawd thiaj hu xov tooj tias peb puas tseem ntxuav tsheb ces kuv kuj tias peb tseem ntxuav tsheb tod no ces nkawd tias yog ntawd ces tos nkawd lawv qab tuaj nrog peb tham no ces peb ntxuav tsheb tag peb dhau los ces nkawd mam hu xov